Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Mamedi wa ka mamedi o ke mo ratang mamedi ya lempelong ya ka mamedi ya lempelong ya moruti le fumaine mamedi ya lempelong ya Lesedi FM mamedi ya le maikutlong a Lesedi FM khotso hle ho seng hona harenke leeto lena re tsamaile wena letsatsi le letsatsi o leetong Ore mongodi wa buka eo kentseng ke bala mongadi o kensa nga bua ore ha o le setsumi o so ka o thuswa ke ditsumi tse dinga nna he nthoteng o le tsietsinga o le makgatheng ha lefu ha o so be setsumi o ra o le setsumi How so ka unkgela ba o tsuman le bona How so be setsumi How so ka ba nkgela o so ka o tshwara mo na kedileng ya fihla teng o ka re nna ketsana mo ileng ya fihla teng ha matsoa hawa ha so ka nkga monkono mobe o bona batho ba suta pela hawa Ora so tsebeletho ha o so tsamaile leeto la o tsona motle leetong leo leng ho lona hona jwale ha ba so ka ba o tsekisa botle ba hao ha o so tsamaile leeto la bophelo motle nna kong ha ke ntate maine ke kopa ho botsa moruti wena ya tsamaileng leeto lena ke hobaneng a leeto lena le ditaba hobaneng ntate moruti maine leeto lena le marumo hobaneng ntate maine leeto lena le ditshehlo hobaneng ntate wa ka leeto lena le dithipa lena le mabotlolo hobaneng leeto lena le monkona o monnenwa ileng a bolella moraha ya ora mora ha o so fete mono wa bapa motho leetong la la bophelo ngwana motho leetong la a tsekiswe ho ya ka mo a yemeng kantle ka teng tlhafo tsa hae motho a motsekise botle bo fahlehong sa hae a motsekise moriri wa hae a motsekise ka mo diaparo di mo dulang ka teng o aparetse banna leetong lena jwalo ka onka leeto o qala seo se qala mo hae lapeng ngwaneso o baka dikuku o le motho wa makwenya o leng a re tla mmona o tla fella kae ke batla o mmona o tla fella kae ngwaneso e re ko jwetse karabo o ile o fella bankeng e re ke phete o ile o fella bankeng motheo ye o re o tla mmona o tla fella kae o ile o fella Deep End Bank ke a o jwetsa o ile o fella bankeng a beya tšhelete a boloka tšhelete o ile o fella ATM-ong o kwetswe bankeng a kenye tšhelete ya hae a ke re wena wa botsa gore na o ile o fella kae motheo ha a qala a tleya a qala kgwebonyana ya hae a qala se ka mo phedisang le bana ba hae re batla mmona o tla fella kae re batla mmona o tla fella kae o ile o fella bankeng e re ko fehe dibanka tseo a ile o fella ho tsona ke tsena motle ha o na le ntho itseng o ina le kgwebo e ntle e kgolo a se ya hao kgwebo eo o e kopanetse le magua a se ya hao kgwebo yeno ho na le bo mamang ka morao a se ya hao kgwebo yeno ho na le bo nyewo ha iteketsa a se yena a itekela yena nthwena o reketswe ke bo nyewo ke ne ke mametse kanale e nngwe matsatsing ana ya television ho bua ngwanana eo ke ratang lentswe la hae ka pelo ya ka kaofela ngwana o tseba ho bala ditaba eo ke ngwanana o tseba ho bala ditaba ona di bala hona mona le khotleng la kgaso la Afrika Borwa yaba o a tswa
o ile o bula kanale ya hae ya television. Ke ne ke mo mametse ha ba bua le yena. Ke ne ke mo mametse ausi Ngwato modimo a wetse hantle mmoho le ntate o sebetsang le yena o hankosi. Modimo a le sireletse, modimo a le pate, a le sireletse ka lewatle, a le sireletse ka mollo. A bua ngwane eno mono a re ke batla o beya tabena hore e hlake jwalo ka solo. A re ke batla o beya tabena e hlake hore mosebetsi o bona mona ka nna lena jwalo ka ile tjena. Ke rona ha ona mang kapa mang ka morao, ha hona mang kapa mang. A re ke rona, a re rieme mona, a re bile nna hona le mo ke ikarabellang teng. Ke a o leboha kore itse ha ka ntse ko shebelletse ka re e be ka bana ba banana ba o shebelletse ba utlwa le ha o bua ba bona le confidence ya hao. Oh Jesus, ka re banna e be ka ba mo shebile Ngwato ha bua ka lentswe le monate jona bala ditaba ha monate jwa ka lentswe le monate ka talente ya hae, talente yo modimo mo fileng yona. Ke ne ke dula ke mo mamela ha bala ditaba ke re ya che modimo ke a o leboha. Ai beha ditaba ba mmotsa hore helang kana lena se na le dilemo tse kae jwalo. Motho e motle leeto le na le ditaba, leeto le na le ditaba. E re ko jwetsa motho ha hey hona le ntwe batho ba na le yona, motho physiology wa itswa motho physiology kapa wa itseba motho petrology, wa itseba kapa motho gaseology. Maine leetong la bophelo motho ha o fa ntwene bitswa motho physiology, a o fa motho gaseology, a o fa motho petrology. Kore leetong la hao o tshela petrol ya o rotsamaye, leetong la o tshela diesel ya o rotsamaye, leetong la o tshela gase ya ho rotsamaye. Ke ka howa ke renga hona le mefuta ya mengata hampe ya mafura e tswang ke motho hore o kgone ho fofa, o kgone ho tsamaya, o kgone ho natlaila, o kgone ho tsamaya, o kgone ho natlaila. Ka motho a re pu ka motho physiology, a re pu ka motho gaseology, a re fa ka motho physiology. E o tsore jwale wa tsama ha motho a bua jwalo ka wena a re o tla bona hore na o tla fella kae. Jwale wa tsama hobane o tlo fella bankeng, ha re ke tla bona o tla fella kae. Jwale ka o tshela motho physiology, jwale ka tshela motho gaseology, jwale ka tshela motho petrology, a tshela petrol hore jwale o tsamaile o feta. Hamba tsamaya ngwanaka, tsamaya. Nna ke rata yona ntwene bitswang motho physiology, e ratwang motho gaseology, e tweng ke motho petrology hobane e tshela petrol hore o kgone ho tsamaya, hore o kgone ho fofa o fihle mo o yang. Ai nna ke a thula ke lata maina ho magulong. Maina e re ke molate maina mofokeng wa ka dumela. Ntate Motaung ke re ke na le dilemo. Ai maina ai hle monna empa wa pere kobo e fapaneng le lemo tsena kaofela. Mofokeng mane oba ha o qala ka buka yane e o e badileng ka ponso ngwe bala. Mofokeng hle e reng ha o soka o thuswa ke ditsumi tse ding. Maine o sansa o le ntlhaneng ya bophelo. Amen and amen. Fela ntate Motaung ha o ka wa ntumella hore nke ke leke fela ho kopanya ke etse mixinyana wa kajeno. O etse motswako wa kajeno tshesa nke ke etse motswakonyana ke tla kenya nthonyana tse pedi tse tharo ba taba e kgolo ke hore na hantle o tsekiswa eng.
kore ha o le leetong ha o le leeto la bophelo o tsebe ho na le dintwa tse o tla kopana le tsona hobaneng ntate Maine leeto le le jwalo ntate Motaung leeto e hlile lena le ditaba tse ngata ha o re koloi se pantshitse ha o re ha e sana metsi hobaneng leeto le jwalo ba ntate Motaung tsa tsela ha di tsejwe empa re tseba monga tsela Maine moruti Maine phethana neong la makgulong ke re tsa tsela ha di tsejwe empa re tshepile monga tsela ntate Motaung ke kopanke ke otse mantswe molomong wa hao hore hona le nako ya hore o ba o tsekiswe ke motho yo o ileng wa mo thusa haleluya yena ye o ileng wa mo lwanela o ka tsekiswa ke yena Maine ka jeno ntate Motaung re na le matswabadi ya o seng a rona o bua nnete re na le mefopodi dipelong tsa rona e le mefopodi e bakilweng ke o tsekiswa ha ke tsebe na momamedi wa tshebeletso ya lesedi o kae empa potso ke rona wena o tsekiswa eng o tsekiswa eng mo le nteng o shapelwa eng e kana Soweto mo Bloemfontein mo Lesotho mo Botswana ntate Motaung o shapelwang o tsekiswa eng o ba jelletseng o ba nketseng ya bona hamba tsamaya Maine ntate Motaung ke hopotsa molomo ditaba bekeng e fetileng re ile ra sheba abuti e mong a neng a tsekiswa empa e le sefofu kakata hopola re buile ka Bartimea hana hweletsa e le mokopa sena letho ntate Motaung e le sefofu bitso la hae re ile ra hlalosa hore o hlalosa mora wa ya ditshila empa ba mo hanela ha bua hantle le matlang Bartimea o tsekiswa eng oba ha ona dintho tse tshwanang le tsa bona ntate Motaung anke ke bua tshebeletsong ya lesedi Bartimea ona sena letho empa wa tsekiswa ntate Motaung potso ha e tibile ho nna hore hobaneng leeto la bophelo le na le ntwa ka o botsa moruti re tsekiswa eng ntate Motaung dintho di ngata tse re ka ra di supang empa pele ke supa dintho tsena wa tseba ona le mohlang modimo le yena a ba qetelletsa butse potso e ha o re njwa e se botswa ke modimo ntate Motaung ke tseba ha ka ba bibele ha e tsamaisana le ya ka empa ha o ka wa ya bukeng ya moprofeta Mikia o ka ya bukeng ya moprofeta Mikia ke tshwere version e nngwe ka jeno kapa ke tshwere bibele e nngwe empa go mathele le qepeng la 950 le metso e supileng ha ke tseba ka ba di ya tsamaelana empa ntate Motaung ha o ntso ya ho yona modimo qetelletsa buile mantswe ana setjhaba sa hae re ho Mikia kgaolong ya botshella temaneng ya boraro setjhaba saka ke entseng ho wena o re mai ke o tubile ka haleluya nkarabele mpolelle tjhaba saka hore na ke o entse tjhaba saka bua le nna ke o tubile ka eng ko hlokofaditse ka eng ke ntho ena e sa o dulang hantle yo reng ke entse ha o phela ka tsela ena ntate Motaung leeto la bophelo le na le dintwa momamedi wa tshebeletso ya lesedi leeto la bophelo le na le dintwa tse sa di tsebeng wa shapa wa tsekiswa ha o tsebe hore na o tsekiswa lebitsong la empa bophelo bo jwalo ka tsekiswa dintho tseo sa tsebeng na o entse ntate Motaung ke shebile nako se le tlwaelo re nka leeto hape mme re nka leeto e re ko fe nako jwale o ye bukeng ya pele ya Samuele bukeng ya pele ya Samuele ke kopa o ko hlometente kgaolong ya 17 ntate Motaung ke re buka ke ya pele ya Samuele mme re tlo ema kgaolong ya 17 ntate Motaung re a tsekiswa re a shapua re bua hampe re a etseletswa mehala intse kena hona jwale ntate Motaung ke fumana melaetsa mona e reng nna ke a tsekiswa ke tsekisetswa fela hobane ke motho ya tsebang ho rala bophelo ba hao ke shapela hobane ke motho ya leng organized
shapela hore hape ke motho ya planang ya ralang ya nka nako ha ke etse ke a etsisisa ntate Motang hona le ngwana motho ka ta o bua a ka tsekiswa ditshobotsi tsa ha ya hle ngwana motho a shapela fela hore ona le sebopeo se tjena ntate Motang a ko kene ditrateng tsa metse ya rona hore na ke ka Lesotho ke Afrika Borwa hore ke Botswana kapa ke Mozambique kapa Zambia kapa ke hona Zimbabwe kena ditrateng tsa rona hona le ya lang ya tsekisitsweng fela popeho ya hae hona le ya lang ya shapetsweng botle ba sa bokopang bo modimo mo fileng ka o rata ha hae wa tseba nako tse ding ha re tsekiswa batho ba nahana re ikopile a tere neuwe maine o fuwe o sa kopa ke shebile nako mo e leng teng ha o so le ho yona ntate Motang bo sore mohlanka modimo se ke fihlile ntate Motang buka ke ya pele ya Samuele ke a bona Moramaine kgaolo ke ya 17 buka ke ya pele ya Samuele kgaolo ke a bona 17 ke ena ke a bona ntate Motang e re pele re ya mo ko hopotse hore e re tlo bua ka ena tsatsi le leng ha modimo a roma Samuele hore a ilo tlotsa morena tlung ya ntatae yena o ile a lebalwa ke ntatae a ba lebalwa ke ntatae ha ona bohloko bo jwale empaneng ke ya tsatsi le leng ka jeno re shebane le dintwa tseo re sa tsebe nna di bakwa keng kakata tate Motang a tlotswa Dafita e re ko bolelle mohla tsatsi leno ke mpa fela ke etsa kaletsa tate Motang mohla tsatsi leno ha tliswa bana babo bo Eliabe ha tliswa tate Motang bana babo ba mahetla diphara empa oli ya hana ho tswa ho fihlela ebile Samuele a botsa hore na ha o sana ngwana tlung ya hao Jesu o teng mara ke modisana kakata maine wa tseba ha leveleng ene o e batlang ya borena chima modimo tseba o phoqa makako se ke tsholo o reng a ke a utlwa miss call ke re modimo o tseba o phoqa makako ntate Motang ba iphamisang ba kokobetswa ha la twa Dafita a tlale jwalo a le mokhunong ntate Motang ya re ha fihla maoto ha ya ntsana le bolokwe man ha tlotswa yena ntwa tse ding di bakwa ke hore ba ne ba sa lebella hore e tla etsahala ho wena maine ba ne ba nahanne hore ketlele tla sheba ho bona empa lehodimo la hana ka bophelo ba haleluya ntate Motang hona le batho ba neng ba nnetefaditse bana le tiseletso ya hore ya monga keke ya phela o fedile za jigizing ka wena e seng hona jwale modimo a hana ho nka kopo ya bona e reng ho fele ka wena haleluya se re le o Dafita ntate Motang a ke renke leeto le yena mane ho Samuele bukeng ya pele ya Samuele re kgaolong ya 17 ya moruti ke ye kae re le kgaolong ya 17 ntate Motang a re ke re qale temaneng ya 12 o mpolelle ke ho yona hobane se re tlo ya mabenkeleng wena mofokeng wa shebile nako yo ntate Motang wena ngwana mamofokeng e motle ore re tlo ya temaneng ya 12 temana ya 12 e re ke shebe ha ile Dafita e ne le mora Moefrata e wa Bethlehem wa Juda ntate Motang e o lebitso la hae e leng Jese ntate Motang o na le bara ba robile mmeno e le mmedi e ne se ile monna ya tsofetseng hara banna ba bang mehleng ya Saule ntate Motang jale re fuwa lebitso la ntate wa hae ke shebile nako mo ile hona teng ha o ya temaneng ya 14 e ba bibele se bua mantswe yana Emma le FM ke molelo nna ntate maine ke thotse wena tsama Moramaine o ka ehle ntate Motang temana ya 12 e re bolelletse ntate wa Dafita eke temana ya 14 ke a ho yona ntate Motang
Dafita yena e ne e le e monyenyane. Ntate Motaung Baholwane ba hae ba bararo ba ne ba latetse Saule. Ntate Motaung mona ha re bala o hopola hore Dafita nakong ena letsoho la Modimo le se le dutse hodima hae. Maine hlalosa. Letsoho la Modimo le se le dutse hodima hae. Me mona Bibele re bolella hore ne le monyenyane ha ra baholwane ba hae. Ke ne ke re re utlwisisa hore Dafita ke a monyenyane. Okay. Mme re utlwisisa hore baholwane ba hae poso ya borena e ba hanne. Ke ba hanne. Bona ba ne ba e rata empa poso ya bahana. Ke a tla Ntate Motaung ke a. Hey, ke a utlwa. Bona ba ne ba e thotelletse empa poso e ne bahana. Maine. Ha o ka wa sebetsa mosebetsi le batho ba ratang poso e sa ba batle. Bo maine. Ha o ka wa sebetsa mosebetsing batho ba rata boemo empa boemo bo sa ba hloki. Hallelujah. E re ha wena o kena ka talente le letsoho la Modimo le tlolo e dutseng modimo bophelo ba hao e ba ntho ba kwatisang e ba halefisang. Maine. Ntate Motaung ba ka bua bobe, ba ka bua dikla, ba ka bua dintho tse bohloko tse ding di ka botswa hore di o tshwanele ha sewa Ntate Motaung sutu ya o lekanang ya leshano empa lehodimo le nne le hane ka wena. Hallelujah. Ntate Motaung potso ke hore na o tsekiswana. O shapelwa Dafita ke ya monyane jwale re ya temaneng ya 17. Maine a Bibele mona ke a o tshaba. Jwale re ya temaneng ya 17. Jese a re ho mora wa hae Dafita. Ntate Motaung Isetsa bana beno efa ya koro e hadikilweng le dipolokwe tsena tse 10. O titimele ho bana beno di ahelo. Ntate Motaung ke yena ya monyane empa ke bona e le yena ya lo fepa ba baholo. Maine jwale o etsa jwang? Yena ka hlaho position ya hae lapeng leo o monyane empa thomo ya hae khola ke tsebe ke manye ke bua a bua Maine hlalosa. O ka tsekiswa thomo ya hao o sa ikopa ke ntata ya moromeng ha se yena a volunteerile hore e re ke ya ho bona Ntate Motaung Dafita ntata wa morome hona le momamedi ya modimo a moromeng o tsekiswa thomo ya hae. Hona le momamedi ya modimo a mo resitse makhabane o tsekiswa hona. Hona le momamedi ya modimo a mo fileng ka tsela sa famba bangwa tsekiswa. Dafita ke ena Ntate Motaung o tloise dijo ba la temana e latelang Ntate Motaung. Temana ya 18 re le dipolokwe tsena tsa mafi tse 10 o di ise ho molaodi Ntate Motaung wa sekete sa bona mme o bona hore na bana beno ba sa dutse hantle o nto boya. Jwale o tloa leveleng kapa boemong ba wa ulo o tla bana babo. Maine a eman eba yena supervisor o tlo Bibele re alo sheba bana babo. A bona hore ba dutse hantle ntatae mo na assignment hore tsama Ntate Motaung kupa ke arimelentse o lo assessa o analyze maemo a le mo o etse decision. O tlo mpolella o mphe reporto. Ha o tla o tlise ke mafanang ka reporto CEO. Maine Ke Dafita ntho yeo ha ina tshwara ba bang hantle moruti Maine ya mahantle Ntate Motaung ke re kgakgolle chapter 17 le wena. Dafita mona ke ya monyane wa pele ntatae wa moroma Ntate Motaung ha se yena a ikisang empa o rongwe ke ntatae ntho ena keke ya tshwara ba bang hantle wa tseba ba bang ba tsekiswa kapa ba tsekiswa eng fela hore botle bo wa bo yesang o dulantsa a bitswa ka mookamedi ka o dulantsa a babatswa dikopano ho bane ho babatswa Dafita bona Ntate Motaung o isetse bana ba bo dijo ntatae hore tsa mo shebana ba ntse ba dutse hantle o tlo mpha report
o khutle Sheba ka temana ya raporo 22 ntate Motaung. chesama A go shebe temana ya 22 mo mamedi ke gola o tsamaya le Tsekiswa. ai jwale ngwana chief wa jwale tsona Dafita ntate Motaung ha fihla pele o bala verse 22 ha fihla o fumana ho na le monna ya ntseng a roha ka makgotla a Israele a roha ka le Jehova temana ya 22 ka na ireng Dafita Dafita as hey Dafita a sia phahlo ya hae matsohong a molebedi wa phahlo a titimela ntweng a fihla a dumedisa bana babo ntate Motaung wa bona ntho e ke ratelang Dafita hana maqhubu a tsamayang ka ona hana maqhubu o sia maqhubu Dafita ha kena bophelong ha o tla tleya jwang ntse o tshwere batho ba bang ka dipelo o tla tleya jwang ntse o lakaletsa ba bang bobe Bebele bua mantswe yana verse 22 Dafita sia phahlo ya hae Dafita a sia phahlo ya hae ntate Motaung wa tseba re imetse bophelong mona ho na le dintho tse re keneng ka tsona empa Dafita a sia phahlo ya hae ha maine sia phahlo ya hae re mona ha ke kena ha ke batle ntho e tlo nsitisa a sia phahlo ya hae ntate Motaung o sia nthwane nga e tshwere yena ke a e sia ha kata o mathela ntweng bohloko ke bona ke re ho na le ba yang ntweng ba nanya o mathela ntweng Bebele re a titimela ntweng ntate Dafita ntate Motaung Dafita yena o na sa tsamaye hanyane o ne a matha wa tseba ho na le ba tsekiswang lebelo a matha ya mongwe tsamaya hanyane o lebaleng leo la ntwa empa Dafita yena wa matha hona lebaleng la ntwa wa tseba ntse a tlo tsekiswa yena ntse a tlo tsekiswa a titimela ntweng ntate Motaung ha se nna itseng motho a tsamaye hanyane nna ke tshwana le Dafita ke a matha maina o reng jwale ha wena o ntse o nanya ha wena o na le dintho tse o ntse o di nesa o ntse o nesa maqhubu a hao a dintwa moyeng wa hao nna ke di behella ka thoko ke ya pele Paulus o re jwale ke lebala tse ka morao ke ha malla pele o ntse a tlo tsekiswa Dafita ho na le momamedi ya mathileng ke bua nnete jwalo ka moruti wa tsekiswa ka jeno leeto ke ntho momamedi re leetong Dafita o leetong mona ntate Motaung ntse le leetong mo lwantshwa leetong tsena di etsala a le leetong ke shebile nako a ke tsebe hore na re ka theoha kapa o batla ho feta na ntate Motaung motjhini ona o na le ho mpolella ditaba tse ding kwano mona wena mofokeng wa ka hanyane fela e re ko mamela hobane ke ona o re ho nna thato ya hao e phethehe mofokeng tsamaya ho fihlela metsotseng a 30 ka morao hora ya 10 ntate Motaung ha o phamisa letsoho re mofokeng nyoloha ke a nyoloha phoka Dafita ke kopa re hopole hore ke yena monyenyane hei empa o na le thomo e sa lekaneng le lemo tsa hae ntho e tla kwatisa batho Dafita o sia phahlo ya hae ha kene ka yona maine mme ho etsa bophelo bo tsamaye ha bobebe bakeng sa hae ba nang le maqhubu jwale ba tlo shebana le Dafita ntate Motaung qetellong re bona monna yena ya bitswang Dafita ho bua nnete jwale ditaba tsa hae di nka mothinya o mong obane ha fihla ntweng o fumana hona le monna ya nyatsang makgotla a Israele a nyatsang le modimo a re ke re ba le temana ke yena ntate Motaung ya moruti ya 24 temana ya 24 e re banna ho Saule e ba le moruti Dafita re ho Saule ntate Motaung a ke tsebe na o sole ho yona na
e ba Bibele se bua mantswe ana temana ya 24 banna ba Israele ha ba bona monna eo ba mmalehela ba tshaba haholo ba tshaba haholo ntate Motaung ke kopa ke mpe ke ye pele temaneng ya 20 ana le metsi temana ya 28 re ke ho yona moruti Maine 28 empa Eliabe ntate Motaung moholwane wa Dafita ha utlwa taba tseo a di buang le banna bao a halefela Dafita how a re o tletseng kwano ha ka taore ntate Motaung mme dinkunyana tsela tse seng kae o di sile le mang na hathote ntate Motaung a butua hae o nyenyefatsa ngwana bo mahlong a batho bane ngwana bo ha soka ba boemong ba ho lwana empa Modimo mo phamisitse o re dinkunyana a ko utlwe ka pela batho ha sa re ho yena mosebetsi wa ha o tla o etsa neng sa re dinkunyana ba tle ba tsebe ho utlwa re ntse le moalusi dinkunyana tsele tseo di sile nna hathote ntate Motaung bona ntwa jalo o lwantshwa ke abutua hae wa bona ha Modimo o phamisa ba lapeng leno ba keke ba kgotsofala Maina tsama hamba Modimo o phamisa ba lapeng leno ba tla o lwantsha abutua Dafita re o tletseng kwano empa ha tsebo rorongwe ke ntate wa hae hey Maine ntate wa hae o tsena tlo tsamaya o lo sheba baholwane ba hao ntate Motaung Abere tshweremmo e ho verse 29 ya ba Dafita re ntate Maine hona le ntwe nngwe hape ha ke bala verse 28 ha tata ho mo botsa ka dinkunyana tsena tsa hae o re ho yena ke tseba boikgomo soba hao le mabela a pelo ya hao hobane o tlile fela mona ho tla bohantwa fela wa bona batho bana le ho toloka ka taba ya maobane ha Dafita o nkile nako a le meraka bona ba le siyo mme mohatong ona butua hae o sa rona le boikgomoso e re ko o jwetse ntate Motaung ha ntho tsa hao di loka ba re wa ikgantsha Maine hey Modimo a ho isa leveleng e nngwe jwale so Modimo wa tleisitse o fumana di-property mane le mane jwale o so tshwanetse le tjhelete o e utlwise Maine so thona le boikgomoso le mabela a the a ba tsebe hore ke letsoho la Modimo le dutseng hodima hae o utlwa temana ya 29 e reng ntate Motaung Dafita a re ke entseng jwale hao ke entseng jwale molato o kae molato o kae ha ke bua fela jwalo Dafita o phamisa matsoho a hore ke entseng o ntsekisang ke entseng molato wa ka o kae o batla eng ho nna ke entseng Maine momamedi mohlomong o na le potso ena ha ke tsebe o strateng se feng o dula nomorong e feng empa o na le potso ena ke entseng molato ko o entseng kofi ntate Motaung ha ke bue nnete tshebeletsong ena ho na le momamedi ya hlajilweng ka lebaka la hobane bophelo ba hae bo tswela pele Maine suka senene tsena di bakwa ke hore o bua ka tsela eo ba bang ba sa buing ka yona Dafita ha na bua le banna ba le ntweng o na bua ka authority ya general ke le moshanyana ya tswang ntate Motaung meraka empa ha bua wa mo utlwa hore ho bua man ke a tseba ntate Motaung hore nako tsene rena le hore re tolokwe ka dibaka tseo re tswang ho tsona ho re a tseba o tswa petsana hona mona Maine re o tseba hantle o ile wa kena ha o bala sa pay sa B o no le sekolong sa Lerata di Mathokoza re a tseba re a mo tseba man re a mo tseba Maine ntate Motaung re a mo tseba ne re kena sekolo le yena madikgwe e leng hore Maine ntate Motaung ntwa
wa bona e jwang ya bophelo ntate Motaung ke kopa re shebe mona nako ha eyo Dafita o sa belaelletswe ke bana babo ho fihlela bila ba botsa hore na ke enseng sheba temano ya 33 dintho jwale di a fetoha e re ke shebe 33 Saule a re ho Dafita okay ke wa lwana le Mofilister yo etswe o sale mohlankanyana ntate Motaung yena ke monna wa ntwa ha e sale le botjheng ba hae wena o mohlankanyana utlwana Saule hore mo Dafita ha tsebe hore Dafita o se a tlotsitse hore yena mamela o santsane le mohlankanyana o re mohlankanyana wena man o ke kwa e maphela monna tlisang batho bohloko ke ha o feta batho be sa le ba le gaming moruti o feta bo kapatia o bo feta ntate Motaung taba yeo ke pain taba yeo ke bohloko khale ba le mosebetsing khale ba le mompane ntho tse ntate Modimo a di etsang ka bophelo ba hao ke dintho tse kgolo ba ipotsa hore na ho etsahala eng Saule ke ena hore o keke wa kgona ho lwana moo ha ona arai o mohlankanyana wena man monneno a khala lwana dintwa tse mpe hampe man ntate Motaung ke khutlela bukeng ya hao hallelujah a ke kwala nano la makgulong ke khutlela bukeng ya hao letsatsi le la bohlano kgweding ya bohlano hallelujah a ke kwala ntate Motaung Dafita o bolella Saule temaneng ya 34 ke le mohlankanyana wa hao yehle ke modisa wa dinku tsa ntate hey ho ne ho etla tau kapa bere ho nka konyana mohlapeng Dafita re ke ne ke tswa ho di phallela le ho di bolaya lo namolela konyana hanong la tsona me ha di ne di ntsohela matla ke ne ke di tshwara ka ditlhina hallelujah ke di bolaya ntate Motaung Dafita o belaelwa ke Saule hore ha ona matla o ka lwana wena ha o soka ba o ba le experience Dafita mo bolella bopaki ha o soka ba ha o soka ba o feta moo hey ha o soka o tsamaya moo hey o santsa o le ntlhane ntate ka lebitso la Morena Jesu amen re tsekisitse re hulantswe hallelujah ra tsutlwa Modimo wa ka ra khitlwa ka ditsu empa re ntse re le gaming hobane ya re tshepiseng wa tshepahala thusa mo mamedi ra ska ba inekta ntate ka lebitso la Morena Jesu Christ amen moruti maine ntate Motaung wa ihlalosa wa ibeha wa iqhaqholla le bekeng e shweleng o ile wa qhaqholla dibuka ka tsela ye nngwe ho Bartimea ka jeno jwalo ka ibile ha o so qeti mona ha o so qeti ka utlwa ka maikutlo a ka mpolella hore mofokeng ha so qeti o sale ntlhaneng mofokeng aish ya mokgaola ntho tsena ke a leboha moruti wa ka re tla bua ke a bona hore ka mona wa kgaowa ka mona ei ai maine bana mo mamedi ai ke phamisa matsoho ha so qeti ke a mutlwa o sale ntlhaneng ya taba tsena o inka jwalo ka ditemana ka ra nana o la magulong a matala le nana o lena ha le sa o phamisa ka jeno ha ke tsebe tsa mo ithekela lona 051 503 3225 ke a ipheta 051 503 3225 ithekela manana wa magulong a matala lena nana o le tla o phamisa hore o tseba hore leetong ho na le marumo ho na le ditsenene ho na le tjhefu ho na le ntho tsena kaofela o tlo tlela maina a qhaqholla a tsama ka leeto la Dafita go fihlela bana babo dinku tsa ntatai ba re ke dinkunyana o fihlela ba mmolella hore ha tsebe ntwa mohlankanyana eng khotso modimo wa wetsa